kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ haꞈ shu k'oˆ laˇ maˇ k'oˆ laˇ jaw ve tawˇ teˇ hkawˇ, shaˍ bawˇ nyi ve mawꞈ k'aw a cu lehˬ, a shu chi ngaˬ g'a kaˇ leh chi cheˇ k'ai laˇ k'o maˇ cawˬ taˍ ve. Yaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ bon lonˉ ve co ha k'awꞈ piˇ lonˉ k'oˆ laˇ leh, ngaˬ ve ngaˬ hk'aˇ naˬ oˬ, ngaˬ chi g'aˇ hteꞈ g'a co caˇ tuˬ sheˍ ve awˬ hk'aw shaˍ lo awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o oˇ hk'e te leh, kaꞈ uiˍ laˇ ve awˬ bon kaꞈ bon uiˍ jaˇ leh, ngaˬ chi maˇ biˇ sheˍ law mehˍ, g'a co caˇ sheˍ, g'a co caˇ tuˬ ve awˬ e lonˉ teˇ g'aˇ law k'oˆ ve chi kaꞈ nyi mawˬ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui haꞈ paw laˇ ve awˬ e teˇ g'uiˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ pa ve htaꞈ yawˇ yaˇ yaˇ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nyi leh awˬ e teˇ g'uiˬ awˬ lawn awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, awˬ e te laˇ peuˬ ve, dawˇ nawˇ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi chi paˍ awˬ daꞈ leh, awˬ e teˇ g'uiˬ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ ve hk'e ngaˬ gu taˍ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui ve shaˍ lonˉ g'aw k'ai taˍ ve chi lehˬ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve yaˇ miˇ ma mawˇ htoꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kiˉ awˬ naˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, heˍ puiˉ leh k'ai mehˉ k'ai kuˇ ve yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve yaˇ miˇ lehˬ chiˇ chiˇ mvuh ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ htaˇ ve awˬ ha teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ e teˇ g'uiˬ ve awˬ ha, yaˇ miˇ haˉ hk'a tawˍ ve lehˬ, chi teˇ hkui k'o peuˬ daꞈ jaˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve haꞈ ve, ngaˬ hui awˬ yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ e aꞈ haꞈ ve chi maˇ mehˉ k'ai, shaˍ teˇ shaˍ maˇ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve yaˇ miˇ ma kaꞈ, teˇ nyi G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ le k'o, teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ yanˇ cawˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ hui chaw kaˬ lo mvuh taˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'e teˇ geh awˬ hpawˇ awˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ e teˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le. Ngaˬ hui ve yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ lonˉ nyiˇ ceuˬ geh teˇ geh dawˇ nyi tuˬ gu taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e teˇ g'uiˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ daꞈ cehˬ daꞈ ve ceˇ. Hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ ehˉ nyi hkeh awˬ lawn tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve. Ngaˬ teˇ k'o hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ ehˉ nyi hkeh chi ngaˇ, naˍ baꞈ ngaˇ leh naˍ baꞈ nyiˇ k'oˆ ve pa taw laꞈ naw aˬ ngaˇ naw cawˬ ve hk'e ngaˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ leh, oˇ hk'e tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ ngaˬ k'a ngaˬ cheu naw k'a naw cheu g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve cawˇ ma le. Hui law hui leh k'oˆ leh g'aw cawˇ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ k'aꞈ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve, shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ chi tawˇ maˇ yaw caˇ ma le k'oˆ sheˍ, k'oˆ sheˍ teˇ k'o, daꞈ a cawˇ a, chi hpaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve chi yoˬ kaꞈ yoˬ law mehˍ cawˇ jaˇ mehˍ k'oˆ chehˇ te na, awˬ leh meuˇ haˉ k'oˆ lo naw k'oˆ leh, hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ ehˉ nyi hkeh bon cuˇ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ tcuh laˇ ve ce. Chi ve liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve yoˬ, oˇ ve liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve, a lo nawˬ hui k'oˆ laˇ htaˇ ngaˬ k'aꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le k'o, ngaˬ chi g'eˇ htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ maˇ zuhꞈ sheˍ htaˇ, zuhꞈ hpui hk'aw lo zuhꞈ htaˇ ngaˬ e hk'ai maˍ laˇ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ ehˉ nyi hkeh anˇ tuˬ te ve oˇ ve chi, yawˇ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ a laˇ ve chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ awˬ pon oˇ ve lehˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu shaˍ lonˉ teˇ ceuˬ gawˬ tehꞈ k'ai tuˬ ve ce. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi kaꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve leuˉ leh yaˇ miˇ ma ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ yaˇ awˬ iˉ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi a moˍ hkawˇ laiˉ ceuˬ k'a ve awˬ iˉ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ g'aˇ meh G'uiˬ law sha law hk'ai maˍ piˇ a ve oˇ ve chi teˇ co yaˇ oˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ pon bon cuˇ yiˍ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve chi, yaꞈ nyi chaw kaˬ lo mui a ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui kaꞈ nawˬ hui dawˇ nyi a nyi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ awˬ e maˍ laˇ ve k'a muiˬ hkawˇ, awˬ e hk'ai maˍ laˇ ve a poˍ, awˬ e hk'ai maˍ laˇ ve G'uiˬ law sha law teˇ hpaˍ chi oˇ ve a kaꞈ teˇ geh dawˇ nawˇ leh awˬ e yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 21 ha hk'awꞈ ve haˍ jaˇ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ, nyi nehˉ ve yaˇ hk'aˬ hk'e te leh haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ hpaˍ yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ meh yaˇ hu leh meh yaˇ oˇ ve chi awˬ guiˇ hpehꞈ leh uˉ peꞈ awˬ hk'aw cawˬ a law jaˇ ma. Chi pa taw uˉ peꞈ naˬ yaˇ awˬ maˇ k'awꞈ k'aw uˉ peꞈ paˇ te a, uˉ peꞈ awˬ di na jaˇ na jaˇ k'oˆ leh k'awꞈ peꞈ tawˆ a nyi ve chi awˬ hk'e, awˬ g'awˇ k'oˆ deˇ deˇ law jaˇ k'o, yaˇ ehˉ oˇ ve chi maˇ hpehꞈ leh uˉ peꞈ awˬ hk'aw. Hk'e k'o chaw k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ miˇ ma teˇ meh hk'aˬ ve awˬ g'awˇ k'oˆ te leh chaw te ve le. Chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ g'awˇ k'oˆ, uˉ nawꞈ nehˆ cawˬ g'awˇ k'oˆ chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve, nyi ma shiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi teˇ g'aˇ G'uiˬsha lehˬ, keunˍ daꞈ ve yaˇ miˇ ma ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ chawˇ, keunˍ daꞈ ve awˬ chawˇ mehˍ k'oˆ ve chi te hpanˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo ngaˬ ve ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ geh teˇ geh, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui lehˬ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve, ga piˇ shehˍ ma lonˉ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. G'a shiˍ daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ ma, ngaˬ ve awˬ moˍ hpu awˬ hk'aw ve awˬ moˍ hpu, ngaˬ ve awˬ shaˍ awˬ hk'aw ve awˬ shaˍ yaˇ a ciˉ yaˇ miˇ k'oˆ leh meh piˇ a ceˇ. Ha lehˬ jaˇ ve a ma k'awꞈ k'oˆ leh k'o, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˇ chehˇ ve ca pa taw, laꞈ k'awꞈ tuˉ leh k'oˆ yoˬ, laꞈ k'awꞈ tuˉ teˇ shaˍ laꞈ, shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ g'aw k'ai jaˇ ve, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˇ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ miˇ ma awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yehˬ haꞈ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi a loˍ cawˇ la. G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaˇ puiˉ ve yaˇ miˇ lehˬ, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ naˍ baꞈ teˇ, keunˍ daꞈ ve awˬ chawˇ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ htaꞈ maˇ hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaꞈ kuˬ cawˬ la. Teˇ naˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ k'oˆ jaw le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ teˇ naˉ maˍ k'oˆ leh htaiˇ paˆ awˬ yoˬ le. Teˇ naˉ maˍ shaˆ maˇ awˬ, ngaˬ awˬ hpawˇ ve shehˆ hk'awꞈ pa ngaˬ chi beuꞈ puiˉ jaˇ ve ce, beuꞈ puiˉ chi a htoꞈ ma teˇ kaˇ ve k'o, awˬ moˍ hpu rice cooker le, awˬ te caˇ chehˇ ve, oˇ ve teˇ maˇ baˬ ve ce. Oˇ ve teˇ maˇ baˬ ve chaw, yehˬ k'a ca ve shehˆ hk'awꞈ kaꞈ, mawꞈ hpu awˬ suhˉ la ve chi ngaˇ shiˍ kaꞈ-oˬ, rice cooker lo ba baˬ ve naˉ le. A htoꞈ ma pa taw le k'o, yawˇ hkui a kaꞈ yawˇ ve awˬ hk'aw chi ngaˇ shiˍ puiˉ la k'o, g'a hteꞈ teˇ ba baˬ ve ce, awˬ maˇ g'a caˇ piˇ tehꞈ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a hk'aw leh ngaˬ hui tawˇ yaw ve yoˬ. Tawˇ tzuhˇ shaˉ yaw tzuhˇ yaw leh tawˇ nuˇ shaˉ nyi ve chi kaꞈ peu daꞈ jaˇ ve awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ca ve, G'uiˬsha ca ve chi suhˍ ceuˬ chi teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ gaˬ la ve naˆ, yehˬ k'a chi teˇ maˬ awˬ hk'aw shu shaˍ ve maˇ cawˬ, tzuhˇ daꞈ ve maˇ cawˬ, hpaˆ daꞈ ve maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te a laˇ ve teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ chi luˬ a laˇ ve naˆ, haꞈ ve cawˬ la ve. Ngaˬ leuˆ maˇ g'a lawˬ ve teˇ naˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˍ ve nyiˇ nyi hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ hk'e g'a maˍ leh, teˇ naˆ maˍ chehˇ ve naˆ, maˇ te teˇ hkui tawˆ e teˇ hkui ca k'awꞈ kuˬ laˇ tawˆ e teˇ te oˇ ma te leh, a ma te leh nawˬ hui ve chi hk'e te tawˆ e ve le. Ngaˬ maˍ ve a maˇ na gaˇ leh ngaˬ maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ nyi ma awˬ hkawˇ dawˆ uiˍ jaˇ leh, naˆ tsuhˇ g'a k'awꞈ hpu piˇ chehˇ ve le. Yawˇ htaꞈ te leh, yaw te leh awˬ miˇ ma hk'e dawˇ tcuh ve le. Oˇ htaˇ chi awˬ nuˇ teˇ miˇ yaꞈ cawˬ leh ca taiˍ k'oˆ g'a ve g'a piˇ leh, awˬ lawn cawˬ ve law ca taiˍ maˇ g'a ve teˇ taˍ maˇ g'a taˇ caꞈ awˬ suh sheˍ. A, yaˇ paˍ-oˬ, a hpawꞈ nyi a le. Shu awˬ g'a caˇ k'o, nawˬ maˇ g'a caˇ. Chi htaꞈ pa taw aˉ hk'aw k'oꞈ e, nawˬ ve yehˬ k'a ca hk'a ca na naꞈ uˉ te yaꞈ. Nawˬ chi yehˬ k'a ka tiꞈ maˇ cawˬ ve k'o, a, yehˬ k'a ka tiꞈ maˇ cawˬ g'a te a k'o, ngaˬ k'oˆ hk'e k'oˆ hk'aw hk'a te caˇ ve hk'a hk'e te leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ te tuˬ ngaˬ nawˬ mehˆ shiˍ awˬ hawˉ ceh chehˇ a ve kaꞈ eˉ k'oˆ e. Yaꞈ hk'aˇ k'oꞈ e ve naˆ, chaw maˇ k'oˆ hkawˇ na, a k'awꞈ gaˬ leh a miˇ ma chi-oˬ, nawˬ k'awꞈ la awˬ lawn vaiˇ jaˇ neˬ hk'e k'oˆ ce. A le, hk'e shaꞈ hk'aˬ maˇ g'a laˇ le maˇ g'a chi teˇ pawˆ ce. Shu a, naˉ neˬ le yuˬ k'ai ve aꞈ kehˉ maˇ k'awꞈ hk'awꞈ k'ai laˇ sheˍ. A ma te leh le, chi hk'e hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ maˇ k'o teˇ ceuˬ htaw k'aˉ leh awˬ hk'e kanˇ paˆ hpehꞈ. Hk'e te leh a hpu lonˉ k'oˆ laˇ ve, nawˬ ve yehˬ k'a ka tiꞈ cawˬ chehˇ a laˇ k'o, chi hkui ngaˬ laˬ ve, ngaˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ka tiꞈ cawˬ ve mehˬ nawˬ e k'oˆ piˇ ce. Awˬ miˇ ma chi maˇ k'oˆ ce maˬ teˇ pawˆ lehˬ, a ma te leh maˇ k'oˆ ve le. Dawˇ hpehꞈ piˇ ce, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ k'o shaˍ jaˇ ve maˇ chi maˇ k'oˆ, a, beuꞈ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ a shu leh ca yaꞈ ve haˉ k'oˆ, nawˬ dawˆ la maˇ k'oˆ ce. Maˇ dawˆ haˉ k'oˆ k'oˆ leh, k'oˆ te kaꞈ chi hk'e tiˉ te maˍ laˇ ce. Hk'aw hk'oˆ lo k'oˆ yehˬ ce cawˬ maˇ maˇ chehˇ pa taw chi hk'e te ve cawˬ. Yehˬ g'uˇ suhˍ naˆ tsuhˇ gu caˇ paˍ, naˬ naˬ k'oˆ k'o naˆ tsuhˇ ca gu ve cawˬ. Oˇ hpaˇ leh yawˇ shuˍ haˉ chaw te a, beuꞈ jaˇ ve mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ ce chi maˇ chi teˇ pawˆ teˇ oˇ oˇ hk'aˇ lo k'ai leh dawˇ pehˍ ve, chi oˇ hk'aˇ chi kaꞈ awˬ hk'aw shaˉ awˉ te kaˇ leh te k'o yawˇ a ve, oˇ hpaˇ maˇ g'a dawˇ ve pa taw yawˇ ve maˇ yaˇ hteꞈ nyi hk'aˇ hk'a shehˍ dawˇ ve ngaˬ k'oˆ leh heh hpuiˇ hk'aw puiˉ cheꞈ ve tcuh laˇ yoˬ. Meuꞈ jehˇ g'aˇ jehˇ leh maˇ chehˇ daꞈ kaꞈ chi hk'e taw taw te laˇ k'o dawˇ ve, yaˇ te ngaˬ e se laˇ chi taˇ dawˇ laˇ. Teˇ pawˆ lehˬ maˇ k'awꞈ te piˇ le. G'uiˇ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ pa ve ca kuiˬ ve ngaˬ e a dawˇ pehˍ laˇ ve mehˍ laˇ mehˍ k'oˆ leh, nawˬ bvuhˆ leh ngaˬ yaˇ teˇ dawˇ maˇ heˆ law. Hk'e te leh, nawˬ yaˇ chi hk'e chi hk'e te a ve hk'a te leh nawˬ hui ngaˬ maˇ k'oˆ laˇ le. Ngaˬ k'o e k'oˆ hk'aw chehˇ a ve, taˇ te, ngaˬ yaˇ miˇ maˇ daꞈ-oˬ, hk'awꞈ laˇ loˬ k'oˆ ve ceˇ, ngaˬ hk'awꞈ laˇ ve, maˇ hk'awꞈ laˇ. Ngaˬ bon yehˬ hk'aw hk'a dehꞈ la ve, suh ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ yawˇ a maˇ hpaˆ k'oˆ ve pa taw na, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ dawˇ jaˇ ve pa taw na jaˇ-oˬ, naˆ suhˍ k'awꞈ gu piˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ yaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ la ve teˇ pawˆ le le loˍ dawˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ caweh la leh ngaˬ k'ai taˍ. Yaꞈ nyi teˇ suhˍ teˇ shaˍ chi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ leh awˬ miˇ ma g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve awˬ vuiˬ lonˉ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ cawˬ ve. Heuˆ daꞈ htaˇ k'o lehˬ, awˬ hpawˇ chaw aˉ paˍ leh yaˇ miˇ haˉ yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ yuˬ ceh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ka tiꞈ htaꞈ yuˬ leh heuˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ hkeh lonˉ shehˆ caˆ ngaˬ hui mehˆ maˇ mawˬ g'a kaꞈ G'uiˬsha hk'aw lo hpeh tsuhꞈ taˍ-oˬ ceˇ. Teˇ caˆ awˬ hpawˇ, teˇ caˆ awˬ miˇ ma, teˇ caˆ G'uiˬsha yoˬ. Caˇ hkeh lonˉ teˇ caˆ lehˬ tawˍ tawˍ tcuhˆ cheˆ g'a ve awˬ g'aˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shehˆ caˆ lehˬ hk'a dehꞈ g'awˬ leh tsuhꞈ laˇ k'o lehˬ hk'a hk'e te g'a cheˆ maˇ g'a. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o G'uiˬsha lehˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ nyi ma ve teˇ geh haꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ hpeh tsuhꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ k'a k'awꞈ taˍ la-oˬ, yehˬ k'a cawˬ la k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ a k'awꞈ cawˬ la la, teˇ pawˆ shehˆ caˆ k'awꞈ taˍ la-oˬ ceˇ lehˬ, a htoꞈ ma shehˆ caˆ le. Awˬ hpawˇ leh awˬ miˇ ma lehˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ pa taw teˇ caˆ lonˉ yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ teˇ caˆ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ caˆ k'awꞈ hpeh tsuhꞈ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ htaꞈ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ te chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui leuˉ taˍ ve te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve yoˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ geuˬ daꞈ ve yehˬ shehˍ ma teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ hk'aw lo a shu ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ chi awˬ miˇ ma kawˆ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ hpehꞈ mvuh jaˇ. Ngaˬ chi teˇ hkui mawꞈ k'aw hk'aw k'oˆ a k'ai ve shiˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ a shu le k'o, Aˍhaˆ tehꞈ meh ve jawˇmawˇ. Awˬ miˇ ma chi beˬ puiˉ jaˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chi beˬ puiˉ jaˇ ve pa taw, Aˍhaˆ chi g'a kawˆ hk'aˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ chi a htoꞈ ma awˬ liˇ yehˇ le k'o, Baˍlaˆ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, tehꞈ ve tcuhˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve law sha law htaꞈ cuˇ ve pa taw, chi awˬ paˉ awˬ Aˍhaˆ chi awˬ hk'e htaꞈ kaꞈ paˍ lonˉ yoˬ. Yawˇ miˇ ma hk'a htoꞈ ma te k'oˆ k'o, eˬ k'oˆ leh, oˇ ve htaꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ geh g'a te ve jawˇmawˇ lonˉ chi ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. G'uiˬsha htaꞈ hehꞈ hkehˇ pa taw, Eˇliˇyaꞈ chi shehˆ hk'awꞈ mvuhˇ yeˬ ma la tcuh. Teˇ pawˆ Eˇliˇyaꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ hk'e, tuˉ tanˇ veuˬ tehꞈ k'oˆ jaˇ. Baˍlaˆ prophet awˇ ha ngaˇ chi g'aˇ yawˇ dawˆ pehˍ piˇ k'o hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ la laˇ yoˬ mehˍ k'oˆ yoˬ mehˍ k'o, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ la ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi Eˇliˇyaꞈ teˇ caˉ te leh, Aˍhaˆ jawˇmawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ. Hk'a dehꞈ maˍ piˇ kaꞈ, awˬ miˇ ma yawˇ maˇ g'a ceh k'o ma le. Pa taw awˬ miˇ ma chi a ma te leh ngaˬ ve prophet teˇ g'aˇ shi ma ma yawˇ vaˇ pehˍ laˇ ve. Yaꞈ nyi chi teˇ yanˇ nawˬ vaˇ pehˍ ve, shawˉ pawˍ chi teˇ yanˇ lehˬ nawˬ ve oˉ k'oˍ ngaˬ maˇ g'a tawˆ k'o maˇ hpehꞈ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve tawˇ yaw hu teˇ g'aˇ ve chaw G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇyaꞈ chi chehˇ maˇ chehˇ kawˆ ve kawˆ ve hpaw-e ve yaˇ chi awˬ leh meuˇ yawˇ a htoꞈ ma hpehꞈ le. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19, 20, aˉ hk'aw k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ k'oˆ laˇ awˬ ve te leh ciˇ g'aw ve, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve yehˬ k'a chi teˇ maˬ chi a htoꞈ ma hpehꞈ le. Aˍhaˆ, nawˬ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ leh G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ htaˇ hkui ve awˬ ceuˬ maˇ piˇ taˍ. Hk'aˬ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la le k'o k'o, G'uiˬsha lehˬ Aˍhaˆ maˇ cawˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le suh daꞈ suh jaˇ maˇ cawˬ ve pa taw, chi teˇ hkui teˇ geh Liꞈ hpu chi a ciˉ k'awꞈ ga maˇ k'awꞈ na lawˉ bon chi, ca ka k'oˆ hpehꞈ k'oˆ puiˉ jaˇ ve le k'oˆ k'o lawˬ k'o, ca hu laˇ keh teˇ k'oˆ ve pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve yoˬ. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Eˇliˇyaꞈ chi kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo chaw chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a hpaw g'a jaw tuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 427 hk'aw cawˬ ve yoˬ. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 21, sorry, ka naˆ ehˉ 21. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 427 hk'aw k'a ve liꞈ kaꞈ paˇ ve teˇ geh cawˬ kaˬ lo nyi gaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Eˇliˇyaꞈ awˬ yaw hk'aw leh, Nawˬ leh nawˬ ve yehˬ yaˇ yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ ngaˬ yuˬ baˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Naˍbaˆ ve yaˇ jawˇmawˇ Yeˍrawˇbaˍ leh Aˍhiˆyaˆ ve yaˇ jawˇ Aˍhaˆ awˬ to kaꞈ hk'aˆ ce bawˆ ve keuˆ e leh awˬ hk'e, jawˇmawˇ shiˍ la k'oˆ leh jawˇmawˇ bvuhꞈ k'aˇ maˇ bvuhꞈ leh maꞈ ca bawˆ ve kaꞈ hk'aˆ ce k'awꞈ g'euˆ leh suhˍ chi yaˇ jaˇ ve ce, a shu k'awꞈ shaw leh chehˇ le k'o, hpuiˇ chi yaꞈ ca taˇ teˇ yaꞈ taˇ ve, hpuiˇ chi shaw leh ve. Awˬ leh meuˇ Yeˍzaˍbeˍlaˆ jawˇmawˇ ma kaꞈ, yawˇ htaꞈ aˉ te leh Yeˍruˆ jawˇmawˇ aꞈ kuˬ deˇ chehˇ ve chi, mvuhˇ kuiˬ chehˇ a leh hawˉ yaꞈ k'oˆ te leh caꞈ ci piˇ a leh, mvuhˇ awˬ hoꞈ pa te leh awˬ hk'e mawˇ ci a ve chi awˬ hk'e, awˬ shaˍ te, awˬ shaˍ chi awˬ hk'e nyi chaˇ k'oˆ kaꞈ maˇ gaˬ na, hpuiˇ teˇ g'uiˬ law haꞈ leh hk'a peu-eˬ chi caˇ mvuhˇ hawˉ ca k'awꞈ yaꞈ nyi ve chi, k'awꞈ nyi nyi leh, maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ve jawˇmawˇ ma chi maˇ mawˬ ve a htoꞈ ma law le k'o, hpuiˇ hk'a biˇ g'awˇ chehˇ a k'awꞈ k'awꞈ awˬ moˍ ku ceh tiˉ tehꞈ a law ceˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a te leh na lawˉ k'o meh, awˬ e awˬ nyi chi hk'e ca k'oˆ la ve naˍ dawˇ siˉ. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ le k'o, G'uiˬsha yawˇ yan ve yaˇ miˇ chi a yiˇ jaˇ ve awˬ lawn k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Maˇ yawˇ maˇ yan ve awˬ ceuˬ, yawˇ yan ve yawˇ yan ve k'oˆ ve chi awˬ nyi nehˉ shiˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yawˇ yan k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ ve chi, ngaˬ hui taw teh a ve yaˇ taˍ leh chi, ngaˬ hui haꞈ ve awˬ hkawˇ aꞈ hk'a peu-eˬ chi, ngaˬ hui aꞈ caˉ daꞈ ve law. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha lehˬ teˇ hpaˍ peuˬ ve hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ tuˬ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ-oˬ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ loˍ shawˍ law. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi coˇ caˇ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e yehˬ k'a awˬ pon teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ te leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a yehˬ shehˍ hpaˇ taˍ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ cawˇ law. G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yawˆ yan tuˬ awˬ pon loˍ a law k'oˆ ve, awˬ lawn k'o teˇ lawn ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ lawn teˇ lawn k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo bon naꞈ aˉ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui sheh htaꞈ maˇ shehˍ paˍ yaˇ miˇ yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tcuhˉ tcuhˬ maˇ k'oˆ kaꞈ, chi teˇ g'aˇ k'o, maˇ suh sheˍ htaˇ yawˇ ve awˬ to htaꞈ naˍ maˇ shehˍ laˇ ve awˬ teˇ yoˬ k'oˆ ve pa taw, teˇ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve yaꞈ nyi co e yoˬ ngaˬ hui. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ te taˉ ve ngaˬ hui g'a dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ ce. Leuˉ leh ngaˬ hui yaˇ miˇ ma yoˬ. Chi hk'e te k'oˆ chehˇ ve yaˇ htaˇ, awˬ paˇ awˬ chehˇ a ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ beuꞈ ve k'oˆ leh suhˉ fiˇ yoˬ g'aw baˬ gaˇ ve k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw, ngaˬ ve yehˬ maˇ heˆ kaꞈ hk'a te leh yaˇ miˇ ma chi ca loꞈ la ve le. Yaꞈ maw k'o te leh maˇ te leh hk'e ca te la ve le k'oˆ leh, yaꞈ jaˇ te puiˉ jaˇ. Naˍ ma hawˉ k'oˆ ce hawˉ suh la yoˬ. Hawˉ leh haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ ehˍ hk'a te leh awˬ bon maˇ cawˬ ve hkui sheh te leh hk'e te shehˍ puiˉ ve le. Dawˇ chehˇ a ve yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'a peu-eˬ a, nawˬ hui k'ai chehˇ. Taˇ deˇ, yaˇ miˇ chi lehˬ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te. Ngaˬ awˬ laˇ huˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ te puiˉ te hpehꞈ ve teˇ maˬ k'ai tcuh gaˇ ve, venˇbaˆ kaꞈ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ maˇ te puiˉ k'o, yawˇ maˇ te puiˉ sheˍ la k'o naˉ le. Te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ lehˬ, shu aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hehˉ chaw hpehꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'uiˇ loꞈ la leh yawˇ te aˉ ve te puiˉ ve hk'e dawˇ k'oˆ leh k'oˆ teˇ shehˍ tuˬ piˇ a ve. Yaꞈ nyi yawˇ te aˉ ve taˇ heꞈ chi, yawˇ geh lo cawˬ ve mehˍ oˇ hk'e te ca chiˇ a ve kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ geh lo haꞈ shaˉ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo piˇ a ve. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo meuˇ a ve, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma hpfuhˇ leh taˇ gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ, hpfuhˇ caˇ paˍ awˬ yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'uiˬ ve mehˆ hpfuhˇ a nyi nehˉ g'a k'awꞈ nyi shawˍ law. Te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te gaˇ jaˇ chehˇ ve nawˬ ve awˬ miˇ ma hpu maˇ ca puiˉ mehˍ, nawˬ lehˬ aˉ hk'aw yehˇ ve tiˉ yoˬ mehˍ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu chi teˇ g'aˇ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ miˇ ma lehˬ yawˇ htaꞈ te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ aꞈ caˉ daꞈ ve laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ te tuˬ awˬ pon, chi lehˬ ngaˬ hui a hpanˍ piˇ tuˬ, ngaˬ awˬ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ lawˬ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ awˬ htaꞈ te puiˉ te a ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ te yaˇ ve oˇ ve maˇ daꞈ ve tehꞈ, yawˇ hui ve awˬ yanˇ hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a biˇ chehˇ kuiˬ awˬ yaˇ miˇ ma maˇ g'a loꞈ-e k'oˆ ve, yawˇ hui maˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma chi jaˇ leh maˇ na leh te yaˇ ve chi yaꞈ nyi co hk'a gaˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ teˇ nyi yaˇ miˇ ma chi te leh taˇ liꞈ kaꞈ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ chi a shu nawˬ k'awꞈ k'awꞈ tawˆ a le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ k'awꞈ k'awꞈ tawˆ a ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve mawˇ la peuˬ ve awˬ e teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo tanˇ gaˇ luˬ gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ chi a shaꞈ gaˬ la laˇ k'o, piˇ ve tanˇ ve chi g'aˇ hteꞈ te gaˇ law ngaˬ yaˇ ca shawˍ k'oˆ ve, yawˇ geh cawˬ a ve a ciˉ leuˉ a ve k'o piˇ gaˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ gaˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ pa chaw nawˬ e a k'oˆ piˇ k'oˆ maˇ nyi k'oˆ ve, A pa-oˬ, nawˬ a k'ai k'ai tuˬ ve laꞈ shawˍ chi chi teˇ hkui maˇ haꞈ shaˉ laˇ k'oˆ leh ngaˬ pa k'oˆ piˇ. Oˇ teˇ nyi a taˍ leh ngaˬ pa chi maˇ k'oˆ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ve awˬ miˇ ma chi te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e hkawˇ yaꞈ k'a chehˇ law mehˍ. Te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aw haꞈ ve tiꞈ a le. Ngaˬ hui kanˉ te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ hpoˆ te leh ha lehˬ ha k'a awˬ hpfuhˇ awˬ g'aˇ g'aˇ hpfuhˇ maˇ yuˬ naˉ. Yawˇ hk'a peu-eˬ te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi oˇ a hkaw piˇ cawˇ law mehˍ. Yawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ oˇ ve hk'a shuˍ maˇ te sheˍ teˇ kaꞈ nyi neˉ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui te a teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ hpu shi cawˬ ve yoˬ. Hpu shi cawˬ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve kanˉ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te piˇ a ve teˇ htaˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo dawˇ cawˇ jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ lehˬ, Shuˉneˍ venˇ awˬ hk'aw cawˬ ve yaˇ miˇ ma paw sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hkawˇ a haꞈ ve, yawˇ ve yehˬ k'a haꞈ shiˍ maˍ hk'aˇ hkawehˇ ve chi ceuˬ jaˇ ve a. Eˇliˇshehˇ leh Geˍhaˍsiˆ meh ve yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ k'ai tuˉ k'ai laˬ ve ha k'aˉ jaˇ yawˇ nyi k'o le. Chi htaꞈ pa taw yawˇ shaˍ ma te piˇ leh, Oˇ, Shuˉneˍ venˇ gaˬ k'o, lawˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yehˬ awˬ na teˇ hk'awꞈ bawehˇ taˇ ve, G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ jeˇ tcuh k'o a daꞈ laˇ. Ngaˬ te a k'oˆ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ teˇ pawˆ teˇ shiˍ g'a k'oˆ ve maˇ te la ve, jehˬ daꞈ ve yoˬ. Jehˬ daꞈ k'o hk'aˬ ma cawˇ chehˇ kuiˬ hk'a lehˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ leh caˍ piˇ a ve chi a htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ve yehˬ k'a chi pa la ve, a htoꞈ ma awˬ bon loˍ le. Paw sha jaˇ ve pa taw hpu shi maˇ loˍ. Yaˇ cawˬ mawˬ, yaˇ paˍ maˇ cawˬ. Ca tuˬ ve laˇ. Nawˬ yaˇ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw bon lawˬ laˇ, G'uiˬsha geh lawˬ laˇ, taˇ heˍ laˇ. Hk'e k'oˆ piˇ ve yaˇ miˇ ma chi le maˇ hpehꞈ g'a dawˇ naˉ. Bon lawˬ piˇ a hk'a shuˍ k'awꞈ cawˬ la leh, haꞈ duˇ diˬ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ, caˬ g'uiˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ ceuˬ mvuhˇ cha keu k'ai leh k'awꞈ suh leh k'awꞈ taˇ k'awꞈ la ve, yaˇ miˇ ma chi le a ma te le. Ngaˬ haꞈ bon lawˬ leh hpehꞈ laˇ ve, Eˇliˇshehˇ chehˇ ve, piˇ g'aꞈ gu leh teˇ pawˆ teˇ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha chaw-oˬ, oˇ htaˇ ngaˬ maˍ taˇ heˍ laˇ k'oˆ la ve, haꞈ duˇ diˬ jaˇ ve yaˇ paˍ ngaˬ hpehꞈ laˇ-oˬ. Chi teˇ hkui suh-oˬ, a hk'e te tuˬ ve le. Yaˇ suh ve kaꞈ aˉ hk'aw teh aˉ leh awˬ ceˬ geh te aˉ leh g'uiˇ k'ai ve mehˍ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh maˇ laˬ k'o maˇ hpehꞈ. Eˬ, chi ngaˬ ve juˇ tuˬ taˍ yuˬ leh ngaˬ paˍ pehˇ k'ai tcuh maˇ g'a, nawˬ maˇ laˬ k'o maˇ hpehꞈ ceˇ. Shiˍ leh k'ai ve, oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ chehˇ kuiˬ teh kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teh leh, G'uiˬsha ve chaw, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ te teꞈ piˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ha lehˬ jaˇ. G'uiˬsha piˇ a laˇ ve mawˇ chi G'uiˬsha k'awꞈ te teꞈ, G'uiˬsha ve chaw k'awꞈ te teꞈ laˇ ve yawˇ yonˍ ve mehˍ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ. Ha lehˬ ve hk'a shuˍ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve awˬ suhˉ a ve te-o ceˇ k'oˆ k'o, te teꞈ laˇ pa kaꞈ G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇshehˇ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw maˇ maw maw a maˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'o, meuꞈ lonˉ kaꞈ lonˉ gaˬ la ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve chaw chi, kehˬ nawˬ hui oˇ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ca jaw chehˇ, suhˍ hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ te, choˬ kaˬ lo meuꞈ lonˉ kaꞈ lonˉ gaˬ la yoˬ. Nawˬ hui maˇ mvuhˬ maˇ suh. Yaˇ miˇ ma leh yawˇ ve yehˬ awˬ hkawˇ leh yehˬ yaˇ k'a chi k'ai ve mehˍ k'oˆ ca chehˇ ve. Oˇ chi maw maw baˬ ve mawˇ jeˬ paw sha jaˇ ve yehˬ, ti mi heh hk'a peu-eˬ chi, jawˇmawˇ ve mawˇ k'oˆ leh, yaꞈ nyi ca hk'a k'o teˇ awˬ naˉ neˬ tuˬ k'ai-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi k'awꞈ la leh maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi k'ai ve, G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e te gu piˇ le k'o, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ yawˇ ve mawˇ ca lawˬ k'o, jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ teˇ nyi, jawˇmawˇ chi oˇ teˇ nyi chi aˬ htoꞈ ma te ve a, chaw a k'awꞈ tu te teꞈ g'a ve Eˇliˇshehˇ k'oˆ ve chi cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ yawˇ shiˍ gaˇ jaˇ ceˇ. Chi pa taw yawˇ chi aˬ ma te ve k'o, taꞈ tehˆ hpehꞈ ve tcuh ve laˬ-oˬ. Geˍhaˍsiˆ chi kaꞈ, jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e k'ai ve hk'aˬ hk'e te teꞈ ve le k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ g'aw naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi kaꞈ oˇ, awˬ yanˇ hk'a chehˇ chehˇ nyi leh awˬ ha tawˇ hk'a shuˍ leh awˬ ha yaˇ hk'a dehꞈ, Jawˇmawˇ-oˬ, yaꞈ sheh htaˇ nawˬ na chehˇ ve chaw aꞈ te teꞈ ve k'oˆ ve oˇ nyi, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ve yaˇ laˬ. Po htoˇ ve yoˬ laˇ, nawˬ yaˇ miˇ nawˬ yaˇ yoˬ laˇ yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ, chaw kaˬ lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw k'ai k'oˆ leh, ngaˬ oˇ hk'aˇ te miˬ ca chehˇ a k'awꞈ la ve, ngaˬ ve mawˇ Yeˍsuˆ yuˬ k'ai peuˬ lawˬ. Nawˬ geh ca k'awꞈ lawˬ k'awꞈ la ve. Oˇ te na jawˇmawˇ chi a ma te k'o, oˇ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ caˉ daꞈ ve mawˇ yehˬ chi hkuiˇ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ yuˬ a ve k'awꞈ hk'aw piˇ. Yawˇ ve teˇ nyi heh awˬ hk'aw te jaˇ ve chaw teˇ g'uiˬ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ oˇ ve k'awꞈ shawˍ leh yawˇ htaꞈ hk'e shaꞈ k'awꞈ piˇ mehˍ. Jawˇmawˇ ve hkawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ leuˉ leh, maˇ sho hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw 21 hk'awꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'awꞈ lonˉ daꞈ jaˇ ve, sho k'oˆ chehˇ ve, cuˇ yiˍ kaꞈ k'aˉ piˇ k'ai chehˇ ve a htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve kanˉ hk'aˇ, ngaˬ hui ve gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ, hpu shi loꞈ la hk'aˇ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi haꞈ shaˉ k'ai lawˬ, kanˉ hk'a gu k'ai lawˬ. Ngaˬ hui htawˇ a htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'o, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve mawˇ yaꞈ sheh htaˇ, nawˬ hui teˇ chi hpu teˇ hpu hk'awꞈ chehˇ ve yawˇ ve mawˇ yoˬ hk'a lehˬ jaˇ le, hk'a biˇ te leh keu laˇ ve. Chi ve lehˬ, nawˬ leh G'uiˬsha paˍ hk'aw kaꞈ tiꞈ te taˍ ve G'uiˬsha awˬ bon jaˇ mehˍ k'oˆ ve chi, te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ ve awˬ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ lo hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ g'aw chehˇ a ve teꞈ hpu hpehꞈ ve. Awˬ e awˬ nyi hk'aˬ hk'e te leh maˇ maˇ te, yaˇ suh ve awˬ lawn nawˬ hui k'oˆ tuˬ ve hehˉ tehꞈ dawˇ ve. Ngaˬ k'aꞈ bon lawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ ngaˬ tawˇ g'a yaw tuˬ ve pa taw, a shu teˇ shiˉ shiˉ nyi htaˇ tawˇ la ve, kanˉ te bon lawˬ leh dawˇ nyi gaˇ htaˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve caˇ luˬ tawˍ chi teˇ maˬ mehˇchawˇma ve yaˇ paˍ, yaꞈ chi taˇ saˍ laꞈ ngaˬ hk'a ceh zuhˬ leh caˆ laˇ hk'a lehˬ g'aw maˍ tcuh. Yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ suh piˇ ve pa taw, mehˇchawˇma chi kanˉ te kuiˬ hk'awꞈ chehˇ ve. A htoꞈ ma pa taw suh laˬ chi maˇ shiˍ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'ai hpawˇ laˬ hk'oˆ cawˇ leh gaˬ e ve a ha k'aˉ jaˇ ve ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ha k'aˉ jaˇ law k'o, awˬ e chi teˇ g'aˇ lehˬ, kanˉ hteꞈ dawˇ law kuiˬ ca maˇ g'a leh, nyi ma peꞈ hkuˇ e la hk'awꞈ chehˇ ve htaꞈ ha k'aˉ jaˇ leh, tu laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh chaw hk'a biˇ suh awˬ ve htaꞈ hk'aw k'oˍ te leh tuˬ g'a yoˬ k'oˆ leh k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw, awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ gaˬ la chehˇ leh ga ga kuiˬ biˇ tuˬ k'ai chehˇ kuiˬ awˬ k'aw, suh awˬ ve htaꞈ tawˇ yaw leh kuiˬ biˇ a ca kaꞈ k'awꞈ te laˇ leh awˬ ve geh k'awꞈ chehˇ a ve tuˬ g'a mawˬ leh, ha lehˬ jaˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ maˇ k'oˆ gaˇ le k'o, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ teˇ g'uiˬ co ha suh ve htaꞈ hk'awꞈ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve. A shu yawˇ paw teh a ve yaˇ g'a kawˆ jehˇ jaˇ leh g'aˇ ga leh leh, yawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon yaˇ maˇ hpfuhˇ tzuhˬ hpfuhˇ fiˍ hpfuhˇ g'a piˇ chehˇ ve k'awꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yawˇ hui ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, yawˇ hui dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ hk'e yoˬ, suh taˍ ve hk'e. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ teˇ g'uiˬ, ngaˬ hui ve yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ, awˬ pon awˬ e teˇ g'uiˬ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ nyi a shu ha k'aˉ laˇ tuˬ le. Ngaˬ hui ve mvuhˇ miˬ nyi a teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw cawˬ ve yaˇ teˇ g'uiˬ k'ai ve yaꞈ k'aw tawˇ k'ai tai k'ai leh saˍ laˇ pehˇ pa taw, suh taˇ taˇ kuˬ hawˬ a laˇ ve chehˇ maˇ g'a. Awˬ miˇ ma yaˇ oˇ peˬ awˬ hk'aw cawˬ a ve kuˬ hawˬ a laˇ ve, yawˇ hui geh teˇ geh hk'aˬ caˇ ve kaꞈ cawˬ ehˉ te leh oˇ teˇ tcuhˉ k'o lehˬ, chaw kaꞈ nyi ma kaꞈ maˇ sha pa taw nyi ma kaꞈ maˇ daꞈ g'a oˇ leh maˇ awˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chaw te daꞈ nyi teˇ g'aˇ, hk'aˬ caˇ puiˉ jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ a pa taw teˇ g'uiˬ g'a yaꞈ chehˇ ve, jeˬ tcuhˉ a ve yoˬ. Awˬ chi ma ma shiˍ g'a kaˇ taˍ leh, oˇ ve a shaꞈ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ g'a hk'awꞈ chehˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yaˇ teˇ g'uiˬ k'oˆ puiˉ caˇ tuˬ a pa taw, yaꞈ sheh taˇ suh k'ai a pa taw g'a hk'awꞈ chehˇ ve awˬ e, k'awꞈ te te leh yaꞈ k'aw hk'oˆ k'awꞈ gaˬ la ve awˬ pon a shu te laˇ g'a le. A shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ k'oˆ k'ai k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve ha hk'oˆ haꞈ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ve chaw ceuˬ Laˇ huˍ yaˇ teˇ moˍ, a nyi hk'awꞈ naˬ beuˬ lonˉ gaˬ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ chi teˇ hk'awꞈ hpehꞈ pa taw, a shaꞈ hu tuˬ ve kanˉ chi peu-eˬ ve yoˬ. A nyi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma lonˉ awˬ baˬ maˇ g'a tawˆ e k'oˆ ve pa taw, hpu viˉ a maˇ k'oˆ awˬ lawn k'o nyi naˉ hk'aw k'oˆ chehˇ pa taw, hk'aw lawˬ hk'aw cawˬ ve shaˍ chi kaꞈ bawˆ peuˬ la yoˬ. Ceˇ nyi k'oˆ ve chi ve bawˆ jaˇ peuˬ ve pa taw, kanˉ k'awꞈ te a veuˬ, g'aˇ ka lehˬ a veuˬ k'o yaꞈ k'aw k'awꞈ k'oˆ, hk'aˬ hk'e g'a te a tuˬ nyi a, maˇ shiˍ leh awˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ tiˉ cawˬ chehˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ gu pa leh, yaˇ miˇ chi yaˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve yawˇ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve a g'a ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh mehˆ g'uiˬ baˬ laˇ ve te, awˬ bon awˬ shinˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh g'a tuˬ yoˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma te k'oˆ ve a g'a mawˬ le k'o k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chi hk'e te leh awˬ hk'e gu teꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca nyi la peuˬ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ daꞈ ve ce. K'oˆ htoˇ ve, suh leh teˇ maˬ ve chi a k'awꞈ te te a leh k'oˆ htoˇ ve ca nyi la awˬ lawn chi G'uiˬsha maˇ k'awꞈ te maˇ g'a la, G'uiˬsha maˇ k'awꞈ te maˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ kaꞈ awˬ gu daꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha maˇ k'o ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ caˉ leh cawˬ k'ai a ve. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yoˬ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve hpu shi, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve puiˉ ve ceuˬ ve chi, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ law. Yawˇ hpehꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ ceh law. Chi pa taw, G'uiˬsha laꞈ g'aˇ va leh yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ la tuˬ, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ la piˇ. Ngaˬ hui ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo mehˆ g'uiˬ shiˆ baˬ leh k'awꞈ tu te la tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Chi kaˬ lo le, ngaˬ hui dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui sho k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui tehꞈ k'awꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui k'awꞈ g'a kaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ la ve awˬ hawˉ lo ceh tiˉ, 2021 hk'awꞈ awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh, G'uiˬsha htaꞈ ca ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ chi awˬ yawˬ uiˍ jaˇ. 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 6 tawˇ hk'aˬ tawˇ sha ve awˬ yawˬ chi aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ le le k'oˆ ve chi a, yaꞈ nyi aꞈ kaꞈ leh nehˉ hk'awꞈ awˬ e awˬ nyi gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha yawˆ yan piˇ a ve pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ veuˬ tehꞈ kaꞈ g'a piˇ a ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Awˬ leh meuˇ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ ngaˬ kaꞈ liꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ a shaˉ kaꞈ k'awꞈ teˇ hkui teˇ hkui dawˇ nawˇ laˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ haˍ jaˇ la awˬ ve pa taw, awˬ e ma teˇ g'aˇ htaꞈ caˍ taw tuˬ awˬ pon te daꞈ maˇ g'a ve awˬ hpawˇ miˇ ma nyi a chi, venˇ lonˉ awˬ hk'aw cawˬ ve paˇ suh kaˇ ve leh deh kuiˬ teˇ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ e a oˇ ca shiˍ baˬ e, oˇ ca shiˍ tehꞈ a na. Nawˬ e k'oˆ leh caꞈ k'aꞈ caꞈ chiˇ jaˇ, nu k'a nyi jaˇ, awˬ kaꞈ caꞈ maˇ taˍ-oˬ k'ai, oˇ ca tehꞈ a piˇ. A shu yawˇ awˬ e a oˇ chaw mawˇ teh kuiˬ luˬ awˬ yawˬ ca teh k'oˆ k'o sheˍ ve yawˇ a oˇ hk'e ca tehꞈ a piˇ maˇ shiˍ kuiˬ awˬ a k'oˆ ve ce. A piˇ oˇ ve, ngaˬ e awˬ chaw teˇ hkui chehˇ a, ngaˬ teˇ hkui ca kuˬ la mehˍ hk'e k'oˆ leh, iˉ kaˆ a ca kuˬ dawˬ kuˬ kaꞈ tehꞈ a piˇ. A piˇ chi law ve, shu kaꞈ teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ, a piˇ hk'aˬ hk'e te le, ngaˬ yaˇ law chehˇ ve, ngaˬ yaˇ law chehˇ ve chaw k'o toˇ mvuhˇ a pawˆ hpeuꞈ la ve ce. Oˇ teˇ hkui mvuhˇ k'aꞈ hpeuꞈ la yoˬ leh awˇ g'aˇ naˍ riˍ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ yaˇ meh hk'aˬ hk'e le na, a hk'oˆ k'awꞈ k'oꞈ a nyi k'o hk'oˆ a maˇ g'a-o naˉ k'awꞈ caˉ kaꞈ maˇ g'a. Hk'e te leh, hk'e te tuˬ naˍ k'oˆ leh, oˇ yawˇ yaˇ paˍ shiˍ hpehˇ laˇ kuiˬ, yaꞈ sheh htaˇ yawˇ awˬ yaˇ paˍ tawˆ e kuiˬ, oˇ paˇ k'o teˇ hk'oˆ leh law nyi chehˇ a teˇ yanˇ htaˇ, a piˇ paˇ lo paˍ shiˉ k'awꞈ ehˉ teˇ g'aˇ laˬ ce ma ne. Ngaˬ e-oˬ, a meˍ jiˇ k'oˆ laˇ ne, ngaˬ e-oˬ, nawˬ a shu aꞈ law chehˇ ve le. Ngaˬ yaˇ paˍ lonˉ leh ngaˬ hkuiˉ ma ca shiˍ laˇ k'oˆ ve chi teˇ hk'a gaˬ maˇ laˬ mawˬ leh law chehˇ ve. Oˇ htiˇ kaꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ ce, uiˍ maˇ nyi tehꞈ a laˇ ve, hkui a nyi e, hk'e la ce, hkui a nyi leh oˬ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ yawˇ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ law chehˇ ve, awˬ e aˬ meh nyi bawˬ jaˇ ve ca chiˇ baˬ la law chehˇ ve. Te leh, a shiˉ k'oꞈ e chi hk'aˬ hk'e te la, awˬ e lonˉ a meˍ jiˇ naˉ, gaˬ ngaˬ geh ca chehˇ la, a cawˇ yeˬ ca chehˇ e, nawˬ chi ngaˬ mawˬ dawˇ jaˇ nehˬ hk'e k'oˆ ve ce. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ geh laˬ leh awˬ hk'e k'awꞈ caˇ lawˬ caˇ la law teˇ chawˇ teˇ chawˇ maˇ nehˬ awˬ la caˇ lawˬ caˇ ve ngaˬ yehˬ hk'e k'oˆ ve ce. Hk'e te leh, a piˇ-oˬ, ngaˬ maˇ k'ai gaˇ, ngaˬ yaˇ paˍ laˬ la maˇ heˆ laˬ-oˬ, k'ai yoˬ maˇ laˬ-oˬ ce. Nawˬ yaˇ nawˬ geh maˇ laˬ-oˬ hehˉ, laˬ-oˬ k'ai ngaˬ awˬ caꞈ laˇ laˬ-oˬ hk'e k'oˆ ve ce. Hk'e te leh, htoꞈ ma te leh nawˬ yaˇ meh maˬ chiˇ baˬ la ve hehˉ le. Mvuhˇ k'aꞈ hpeuꞈ maˇ laˬ k'o, maˇ shiˍ-oˬ. Yuˇ laˬ tuˬ hehˉ teˇ k'oˆ ve ce. Hk'e te leh, chi baˇ chi kaꞈ shiˍ k'ai na, a piˇ-oˬ, nawˬ yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le. Yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ce. Chi hk'e te k'o yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ. Nawˬ yaˇ oˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ ca tehꞈ a ve le. Yaˇ oˇ ve chi teˇ g'aˇ kaꞈ hk'e k'ai-oˬ ve yoˬ hk'e te k'oˆ ve ce. Hk'e te leh k'ai, gaˬ-oˬ, a piˇ-oˬ, maˇ k'ai, ngaˬ yaˇ paˍ law. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ hk'aˇ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, a piˇ-oˬ, nawˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o nawˬ yaˇ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ jaw laˇ. Oˇ htaˇ a piˇ chi k'o, te leh, chi hpaˇ chi hk'a k'o, a meh jiˇ, a e-oˬ, nawˬ kaꞈ oˇ htaˇ ngaˬ haꞈ choˬ kaˬ lo chiˇ baˬ-oˬ tehꞈ, chi teˇ hkui kaꞈ nawˬ ngaˬ chiˇ baˬ laˇ ve hk'e, nawˬ yaˇ kaꞈ nawˬ aꞈ cawˬ ca chiˇ baˬ-oˬ tehꞈ, ngaˬ nawˬ yaˇ a ce nawˬ chiˇ baˬ laˇ ve hk'e yaˇ. Awˬ hpawˇ suh leh yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ a ve pa taw, yaˇ paˍ ve chi yawˇ a shuˍ ve, yaˇ paˍ i chi awˬ chi lehˬ teˇ shawˍ leh, hk'aˬ hk'e te g'a te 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 tuˬ awˬ pon yaˇ nyiˇ g'aˇ lehˬ hpu caˇ maˇ g'a dawˇ leh, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve a shiˍ leh a sheh taˇ yawˇ kaˇ geh le, bus kaˇ kaˇ te hk'a ca chiˇ baˬ ve ce. Hk'a taˇ a yawˇ yehˬ laˬ leh awˬ ca lawˬ caˇ leh, yawˇ paˍ shiˉ k'oꞈ ehˉ hpehꞈ la ce. Yawˇ hk'e te leh haw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ awˬ paˍ shiˉ k'oꞈ lonˉ chi mawˬ leh chi leh oˇ shiˍ k'ai leh yaꞈ nyi yawˇ paˍ shiˉ k'oꞈ ehˉ te chi, ngaˬ nawˬ chiˇ baˬ ve yaˇ paˍ ehˉ ve teˇ geh bon lawˬ-a. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha, awˬ e awˬ nyi yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yehˬ k'a cawˬ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ e piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ e la k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve, yehˬ shehˍ ma la hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ tcuh taˍ laˇ ve keunˍ daꞈ ve awˬ chawˇ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ G'uiˬsha. Biˇ lawꞈ ve nawˬ ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ geh lo cawˬ ve shiˍ puiˉ laꞈ lehˉ ve yehˬ k'a uˉ peunˍ g'a ve awˬ e teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan leh te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e, te puiˉ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ laˇ. Ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ k'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ lo yawˆ yan ve awˬ hk'aw teˇ geh hkawˇ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw ma G'uiˬsha-oˬ.